Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mogor midhiyattú iín ki fúna zar bái? Moge, ze Moge de asé Rohingya nái buli hoiyóre 60-70 bosór age lóti tarár koumoré misá háñsa de asé, tammaiye ókkol, histori ókkol lekí tarár koumoré de asé, koum forok, dórmo forok, hé, naforot gorá Rohingya de asé, hé decót nái buli hoi, Rohingya Bangali buli hoi, Rohingya de asé aijja Moge de asé, Borma tarár Bugris hókumot faiyóre, taráre hátot loi, hókumotor hátot loi, Rohingyare de asé, hári mari Arkanor zominottú Rohingya nái buli hoiyóre duniyar muúntu aijja Rohingya koumoré de asé, duniyar rasta rasta dorbodor gorí félaiye. Hé Moge aijja tarár midhiyattú ki hoó sówa? Moge iíne ya buzí faijjé malla. Moge iíne ya buzí faijjé malla. Moge militari hókumotor hátot loi Rohingyare jenosaid gorí, hé decótta no, iín Bangali, añár decór maze Rohingya nái. Eén hoiyóre koum forok, dórmo forok, hásaton Rohingya musolman de yíanolla, Rohingyare hók diya foré de yíanolla. Tará misá háñsa tammaiye ókkol lekí, sóiyi tammaiye ókkole buzái félai, tarár koumoré cúru óite aijja 60-70 bosór foijjonto tarár koumor aidde nosol nosol fuain híinoré de asé, Rohingya nái buli hoiyóre de asé cíkai. Hé, koum hí fuain híinoddí hókumotor hátot loi Moge Rohingyare jenosaid gorí baade, hé, edda hottú Moge de asé Arkanoré kobza gorí faijjé ar, hé, militari duñraiyóre zetór maze Arkanoré kobza goijjé, hé, ar edda hottú de asé Rohingyare nái buli hoi Arkanor zominoré itará, hé, decór maze de asé baáttu goille de fúin lage de Bangali Bangali, tará nize hoi militari hókumot di hoó di jenosaid gorí tará Arkanor zominottú Rohingyare sák gorí félaiye. Buijjó né? Aijja de asé duniyar muúntu doóñr doóñr kuthór maze zetór maze Rohingyar mamala uiththé, ya hoódde Rohingyar hoódde furan ziníc, tariki ziníc hoódde eçé Miyahú maze fuainde bol kéla de eçé de asé buska uggúa gaththí uggúa bái uiththé. Íba de asé fuainde abbar tarár bafmaré mataiyé. Tarár bafmaye de asé aiyér kúli zadde eçé furan tariki hodún ziníc, thiañ foicá, héçe de asé kolma leká ola foicá íba faiyé. Ziín de asé musolmanor beñi ókkole Arkanor zominor maze hókumot goijjíl de agor furan zomanar. E sobut iín ókkol faiyé. Bafmaye abbar Mogor hókumot hísabe, Mogor kobza hísabe, Mogore mataiyé en hoór. Mogor zimmadar ókkol, Mog bagi zimmadar ókkol mataiyóre tará ziníc iín gosái diyé. Hé, tóile Rohingya e decór uggúa nosoli koum de yían, hé, duniyar muúntu ítara sobut goráito sar. Iín kella? Iín kiyólla? Iín maáni de bicí lamba maáni uçé báiyain. Kena mati aiyé na ar molana sáb tará. Ítara Mog ókkole hás gorí Arkanor maze Rohingyar loi laiggé de bicí deri ór, 1942 óite. Yáttu onora age óile óit fare, lekin sobut asé de 1942 óite. Aijja foijjonto e tará Rohingya koum uggúa hé decóttar nosoli koum hoiyóre ekkán hók accíl de, hókkan uddúa hári loi, Meyú Kereng hoiyóre de asé ekkán nam dil de añára Rohingya koumoré, híyan uddúa hári loi, Rohingya e decótta no, ekkán amiyo to amma porin tungó, tingó ucca hoódde tungó ucca, híyan uddúa hári loi, ekkán white card dil de híyan uddúa hári loi, akérit iín e decótta no hoiyóre de asé tará, hé, NVC card dóra dibolla, hári mariyóre de asé, zeto Rohingya iín olor, Rohingyare de asé jenosaid gorí militari hókumotor uddúa loi, hé, Rohingyare de asé Arkanor zominottú hát duwai. Aijja hín tará motto Moge Arkanore kobza gorí, hé, duniyar muúntu zeto maze Rohingyar mamala, hé, dhoóñr dhoóñr kuthór maze uçí giyé goi, hári no farer. Tará aijja sóiyire zahir, duniyar muúntu zahir gorí der. Iín maáni ki? Yián añár buzá, ziyán añí, añár ekkán opinion añí báindore hoói fúnai. Moge Arkanore zeto maze kobza goijjé, Rohingya hé decótta de yián, Rohingyar de asé, yar agor zomanar beñi ókkole hókumot goijjíl de thiañ foicá inde agolóti asé, inde tará agolóti zane. Hotá inde ar luwai félail de na. Tammainge tará no zane zane sóiyi tammain. Kebba tammainge to hono buzái faribó né? Myanmar tammainge to buzáile buzái deri. Kebba tammainge to buzái faribó né? Te Mogor matár maze gú gulil de no né? Aijjó de gú gulle. Añí dekí de thumiya nengiya, mumiya nengiya, tuáñra hoó deri ande. Mog berador, Fok berador, inor matár maze nappiyar de, cúoror gú bade kissú nai. 1000 motto, 100 motto no, ek motto no, dui motto no, 1000 motto zodi ítara Arkanore kobza goilleyó, hátiyaror bole Rohingya sára Arkanor zomin yíanoré duniyaiye de asé yían Mogor dec, en hoiyóre accept goríbo né? Honodine goríbo né? Kiyólla duniyaiye zane, kebba tammain maze en asé. Tará Mogor tammain to buzái deri, Borma tammain to buzái deri. Lekin kebba tammain to hono buzái faribó né? Duniyaiye age no zanile ehón zani félai dero né. Te ehón Moge de asé, Arkanore kobza gorí baade ítara sinta tori giyé goi. Mogor uore elzam ókkol aiyér, Rohingyare tuáñra genocide gorór buli hoi. Tuáñra loi aiyér, Hañsé Ṭhumi Lañgela aiyér. Sobut document loiyóre ICC, ICJ maze de asé, hé, ei Ṭhumi Lañgela mamela uçíbo. Tará híin dekíyore aijja Mogor media ttú yián ki hoór? Hé, Rohingya tariki zinis hoóde faiyí. Te tar mani Rohingya e decóitta uggúa nosoli koum de yián sobut goráibolla duniyaire adde, hás gorí duniyaire no, duniyai de age lóti zane. Hé, tarár koumoré manani fare de hás gorí hotá, main hotá óilde yián. Tarár koumoré tará hoóde misá hásá hoiyé, cédi ar age Rohingya nái hoiyére, Bengali hoiyére. Te tará koumoré keéngorí kontrol goríbo? Rohingyare de hámaha hók diya foribó. Rohingyare hámaha e decóitta hoi nosoli koum hoi mana foribó taráttu. No manile ítara edún mosjide fuitte de kobza goijjé de, ín bekkún borbad zaibi. Ín bekkún bul zaibi. Tará ziyán sar, yián óibolla buli Rohingyare hámaha e decóitta hoi mana foribó. Tará yián buziyóre, buzi fariyóre, aijja koumoré, tarár koumoré tará abbar de asé kontrol goríbolla, hé, Rohingya tariki zinis ín aniyóre de asé duniyar muúntu dehár, tarár koumoré dehár. Hín ki tará age no zane de né? Rohingyar, hé, tariki zinis, Rohingyar beingí ókkole hókumot goijjé de hín, hé, eriyar fattór maze leká asé, thiañ foicár maze leká asé, Miyaú elakar maze hín beci age lóti asé. Hín tará Hawalongor mosóit óite, Fattóri Killa óite, hín bekkún musolmanor. Arkan hoódde íban lofzó udda musolmanor. Arkan yián ar rukunottú Arkan aiccé de. Foila cúrur maze ar rukun yián, yián Arobi lofzó. Ar rukunoré ítara Arkan hoi nam diyé de dec yiánor. Hín Mogor honó kessú baza nái eçé. Arkan nam yián udda musolman din Islamottú ar Arobittú aiccé de. Hás gorí tará ín bekkún zani fúni Rohingya musolman de tolla, Rohingyare de asé hók diya forer buli misá hásá tarár koumoré de asé tamai ókkol leki koum forok, dórmo forok, na forok dola di Rohingyare genocide gorá baade Arkanore de tamai kobza gorí faijjé, tarár moksod de somajé hásel no ór. Duniyai de tamai sibi sabi dóijje, Rohingyar mamela de tamai ICC, ICJ kourtor maze uiththé, yá Moge dekédde, Rohingyare de hámaha hók diya foribó. Hé, sobut, hé, tarár furan tariki zinis hín de duniyai zani felaiyé, lekin duniyai yar age lóti zane, ekka bata maze hín asé, tuáñra goddar ókkole goddari goródde duniyai, ar Rohingya de asé, Rohingyar hók no saádde tolla, zar hañdate no hañdadde, duniyai kessú no hoódde. Te ehón de tamai zar hañdate hañder Rohingya, insaf sar, hé, duniyaittú hámaha yián insaf gorí diya foribó, hók insaf. Toi Mog dekédde Moge ar hári no faribó. Toi tarár koumoré hodún bula baikka dil diba Moge. Mog koumoré ki hoi tará buz dibo ehón? Rohingyare de Rohingya hoi hámaha hók diya foribó. Tarár koumoré buz dibolla hás gorí tarár koumoré Rohingya accíl hoódde yián de asé tará sobut goradde yián hoité mone hoór añáttu. Tará koumoré bula baikka dil de Rohingya nái hoiba. Iín honó Rohingyare fúna no forer, Rohingya tariki yián duniyaire fúna no forer, duniyaiye zane, Rohingyaye zane. Tará ziíne killing case goillé Mog ókkole iíno zane. Tarár hodún nosolore tará ziín hodún bula baikka diye Rohingya nái buli hoiba, Bengali hoi. Toi taráre moto kontrol gora no forer, Rohingyare hók dile di tará abas tulibo. Abas tulibar agottú, hé, Mogor kela Moge dode. Tóile ítara iín ehón media maze aiyóre iín abas dedde. Rohingya hoiyé de sittang hoiyóre. Etolla hoiyé de bazi ókkol, ó Rohingya koum ókkol, Allar rahmot to háli no óiyo. Allah hókkor, bilkul Allah hókkor sáñt dóiya, Allah hókkor fúañti asé, accíl ó asé yó. Mumkin táibo. Allah hoódde íba gaibor zane, alemul gaib, Allah ibade honikka no zane. Etolla hoódde Allar rahmot to háli no óiyo bazi ókkol, Rohingya genocide háli yó. Íba Rohingya Allah buli de asé gua, ahéri okto maze ere Allar niyamot óiye de añárar Allah hén buzo, Allar rahmot óiye de hén buzo, Allah ziyán gore yián bálailla gore, ite goijje utar zoriya ite gora yián no. Añárattu moksod de añárar eddíkka óiye de añárar Arkanor zominor hók fon. Añára uggúa Arkanor zominot de asé Rohingya koum, uggúa nosoli koum accíl, Rohingya koum ódde íba uggúa Arkanor thane thane de lumiyo. Te ehóno thane thane de lumiyo hoiyóre duniyar moddé de asé, duniyai accept goríyore, Arkanor maze zedún koum asé, Mog, Buddhist zedún asé, ín bekkúne de asé Rohingya koumore Rohingya hoi mani, Rohingyar hók ekkán zenna tará hári loiye, añáráre nainsafi gorí Rohingya koumore. Yían abar wafes faibálla Allar hañsé dua goró bazi ókkol. Mogor muúntu zeto maze hók hotá neeli aiccé, hámaha Rohingyar hók Rohingya faibo de yían, incállah, biiznillah, ebbe guarantee, guarantee. Yar baade yían tukkán Borma zubanor hóbor, 1 minit 36 sekend. Yían buzái dibar agottú báindare duiyór hotá hoi, taki onora ekka cúndor gorí buzí fara fán. Yían Rohingya koumolla buliyóre ekkán kúcir hóbor, añáttu endilla hoitó mone hoór. Eçé media íbattú hoódde, Miyaú elakar maze bóle ekkán zagar maze fuainde bol féladde héçe uggúa gaththí uggúa buska bái uiththé. Miyaú elakar maze eçé zagar namor hoór, bíkkin hoór. Tóile fuainde bol féladde héçe e buska íba bái uiththé de héçe de asé, fuainde faiyé, fuainde faiyé de ítara, ítarar bafmare mataiyé. Bafmaré mataiyóre eçé kúliyóre saádde ín hodún furan zomanar tarikín ziníc. Furan zomanar tarikí ziníc, ziínor maze kolma leká ola foicá yó asé. Kolma leká ola foicá yó asé. Tóile saádde endilla de hotár maze faiyé, e bafmaye ki goijjé, hókumot mataiyé. Hókumot, ehón to Mog bagir kobza eçé, Mog bagiré mataiyé. Mog bagir hókumotor zimmadar aníyore ítarare gosái diyé ziníc ín. Ítara eçé kúliyóre saádde, agor furan zomanar bacá accíl de, beiyín ókkol accíl de, beiyín ókkolor zomanar kissú tarikí ziníc. Eçé thiañ foicá ókkol bout beca beci faiyé de eçé. Kolma leká ola thiañ yó faiyé, dekádde onora dekíba. Foicár maze kolma leká ola thiañ yó faiyé, eçé iskrinor maze deká zasé onora. Buzón né? Te ín faiyóre ín de asé ítara Mog bagi ókkolor kobzar maze ítara hín ehón raikké en hoódde. Buzón né? Tóile yiántu hoitám mone hoódde mor báiyain, Rohingyar eddáhottu mamela duniyai dhoóñr dhoóñr kuçúr maze solodde endilla bokto loi, Rohingyar endilla bura hálotor maze. Te ín Allaye de asé zomin fáçiyóre Rohingyar, Rohingya koum hoódiba Arkanor zominor maze accíl de, mani Arkanor zominor uggúa nosóli koum de yián. Allaye de asé wokto ibá loiyóre, Arkanor zominottú fáçiyóre, mani hókkoré zahér gorí diyé de, endilla ami hoitám mone hoór tuáñra báiyain. Buijjó né? Te ekkán Arabir maze kahawot asé de, "Al-hak itla tahtal bahar." Hók de yián baharor tolattu dóuri aiyé, Allaye hókkore sáñde de mor báiyain. Etolla hoóidde, wokto ibá loiyóre, zettór maze endilla hodin tarikí ziníc Rohingyar Arkanor zominor maze aró faiyé de Moge. Ítara midiyar maze zettór maze dekár, tóile buzá za de yián Allar torfóttu Rohingyar uore ekkán rahám korom óiye, añáttu en hoitám mone hoór. Ar báiyain dua goríba, incáallah biiznillah. Allar fozole hoóidde, Rohingya hámaká Arkanor zominor hók Rohingyaye faibo, incáallah biiznillah. Ami dua gorí mor báiyain. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.